Hai ripengrang, ia minggipin video-na na·simang sakantiko rimchaksoa aro anga ka·dao na·simang sakantini koborrang namtokenggen. Da·alni topic-de YouTube Premiere-ko na·ara man·ama man·kujama aro maikai check ka·gen. Iani gimin ong·gen, a·bao channel matchotna kingking niaibo. YouTube Premiere-ko man·anichi mai ong·gen? Nang·ni channel-na bilongen views-rang sokbagenbamo. Views-rang sokbagen aro maikana changgingni dake notification sokanggenmo. Unode jemangchi notification sokangjaengachim uamangoba sokangna gita man·gen, YouTube Premiere-ko na·a man·genchim ong·ode. Man·ama man·kujama uako maikai check ka·gen iani gimin anga da·alo mesokatgen. Ode nibo. Chrome browser, ia Chrome browser open ka·bo. Aro pangnan an·ching video-ko upload ka·ode Chrome browser-osa upload ka·bone. Chrome browser-osa upload ka·bo. Desktop site. Pangnan video-ko upload ka·ode Chrome browser-osa na·song upload ka·bo. Uasa nambatgipa ong·ane. Na·songna ukoba anga aganjolna namnikbea aro kusi ong·a. Ode check ka·nade iano na·song nikenga. Ian dake nakatgenbamo, iano click ka·bo. Uni ja·manode upload video click ka·bo. Click ka·ani ja·mano na·songna anga mesokatgen. Ia dakba nang·o update sokbagenmo. Ia YouTube Premiere sokbajokode. Ia nike nang·onaba sokbagen. Uni gimin nang·ora sokma sokbakujama uko na·ara check ka·e nibo. Ianichi na·a bilongen dakchakaniko man·gen. Maina inoba skangan na·a uko badita somoion na·ara upload ka·genchim na·an skangko tik ka·e donna gita man·gen. Aro maikai upload ka·genchim iani gimin anga video ge·sa tarina gita sienga. Uni gimin ia update nang·ona sokama sokbakuja comments ka·e angna aganbo. Aro ia video-ko namnikgenchimode like ka·bo. Maina inoba bilongen an·chingna iara dakchakani ong·gen YouTube Premiere-ara. Uni gimin like ka·na gualnabe ripengrang, sakantikon mitelbea, kan·dikgipa video ong·genchim ong·oba nangna maibade dakchakani maibade u·iatani ong·aha ine anga ka·donga. Uni gimin sakantikon mitela. Bye bye.